Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи йывӑрлӑхсем, шкул ҫурчӗ кивелни. Патӑрьелсем республика Пуҫлӑхӗпе хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ака ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Халӗ тыр-пул пахча ҫимӗҫ мӗнле пуласси ҫанталӑкран ҫеҫ килет. Патӑрьелсене ҫумӑр йӗркеллӗ ҫуманни канӑҫ памасть. Людмила Красновӑна вара ку та питӗ пӑшӑрхантарать. Чылай ҫул вӑрлӑхлӑх суха ҫӗнтерет вӑл. Халӗ акӑ тумламӑн шӑваракан хатӗр туяннӑ. 30 процентне патшалӑх саплаштарнӑ. Лук-ҫевокпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Самый ӗнтӗ пысӑк прибыль параканни ҫав ҫевок ӗнтӗ пирӗн сельское хозяйствӑра. Вӑрлӑхӗсене тоже эпир вот тачӑ ҫыхӑнса Молдова Республикипе ӗҫлетпӗр. Вӑрлӑхсене унтан кӳрсе килетпӗр. И даже эп ӗнтӗ ытларах илсе килсе ҫав хамӑр пек фермерсене, сельхозменсене, кооперативсене тоже договорпа салатса паратпӑр. Амур облаҫӗнчен килеҫ пирӗн пата ҫево килме. Сахалинтан килеҫ, Екатеринбург, ну, нумай-нумай хуларан килеҫ. Вот эпир кӗркунне пирӗн договор ӗнтӗ ҫывӑх сутма вот сахалтан та 200 тонна. Кӗркунне йӳнӗ хакпа сутса яма васкамаҫҫӗ. Упрамалли майсене алла илнӗ кунта. А температура нимпе тӑратӑр? Температура ӗнтӗ автоматически лартса хунӑ вот. Ҫав вӑхӑта ҫитет те вӑл пуҫтарса тӑрать. Климат контроль. Климат контроль, да. Контроль, молодцы. Туянма килнисене валли фермер хуҫалӑхӗн лаптӑкӗнче ятарлӑ хӑна ҫурчӗ тунӑ. Аякран килнисем кунта канма, ҫӑвӑнма тата тутлӑ апатланма пултараҫҫӗ. Хуҫалӑхра пурӗ ултӑ ҫын ӗҫлет, унсӑр пуҫне сезон вӑхӑтӗнче 150 ҫын йышӑнаҫҫӗ. Евгений Мартышкин фермер та патшалӑх пулӑшӑвӗпе туллин усӑ курма тӑрӑшать. 14 ҫул каялла 18 гектар ҫӗр арендӑна илнӗ пулнӑ вӑл. Паян вара 100 гектар ҫинче вӑрлӑхлӑх сухан, ҫӗрулми, кишӗр ҫитӗнтерет. Евгений Мартышкин ҫак ҫӗрсене сухаланӑ чухне 1843 ҫулхи укҫа тупнӑ. Ӑна вӑл Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне парнелерӗ. Ҫӗнӗ Ахпӳртри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкула 1950 ҫулта ҫӗкленӗ. Вӗрентекенсем кашни ҫул юсав ирттерсе тирпей-илем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ пулин те ҫурт паянхи санитари нормисене тивӗҫтермест. Пушарнӑйсем иккӗмӗш хута хӑпарма чарнӑ. Ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклес тесен сахалтан та 100 ача кирлӗ. Паян вара шкулта 70 ача вӗренет. Михаил Игнатьев район влаҫӗсене лару-тӑрӑва тепӗр хут тӗпчесе йышӑну тума хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Елена Гальперина, Евгений Анисимов.